rabi kanya yung aming kakabsat. Kat dispensary na idila aspektahan na live. Kat garod data da Biblia na makipaglukat kayo kanya iti libro 1 kapitulo 7 versikulo 37 hingga na 39. John chapter 7 37 to 39. Basahin tayo sa salita iti Dios itang rabi. Iti maudi ken kang runaan nga aldaw ti fiesta. Nagtakder ni Jesus ket kinunanay tinapigsa timek. Ti siya sinuman na mawaw umay kanyak tapno uminom. Kas una tinasantuan na surat, agayos to dagiti karayan si bibiyag danum. Manipod iti puso ti siya sinuman amamati kanyak. Sinauday toy ni Jesus maipapan iti Espiritu ti Dios adandanin awaten dagiti namati kenkwana. Ta iti dayta tiyempo saan pay anaited ti Espiritu. Agsipod ta di pay na itanok ni Jesus. Amin kakabsat. Kararagtay garod, tulungan da iti panagsaok ta nga nabi, hanak nga agdependar, iti bukod ko nga sirib no diket babaen, iti Espiritu Santo. Father God, tulungan ako di sama. Ikaw mo di sama, iti nadidker, Father God, ang mga pakinakam iti adipen mo. Ikan ako di sama, iti laing sirib na nagapukin niyam. Babaen iti Espiritu, kas inkarim, iti saom, iti Lucas 12. Nga, isikat imang ted kanya ama ti maibaga. Sikaw des ama ti nagapuan ti kinapudno. So ama pare ka tarabayam iti adipen mo. Nga hanak pare ka ama makaisawang iti haan mo nga pagayatan. O dikit ama pare ka take the full control in me that the Holy Spirit will guide me in all truth. Tulungan ako des ama nga hanak agkurang pare ka ama nga mangiburay ti kinapudno. Amin pare ka ama dagiti makigagkadwa kanya mi online. Katikanak para karama, Jesus, the power and authority, the boldness to speak your word. At itidawat mi, tinagan ni Jesus. Amen. Kakabsa? Good. Naimbag na rabi itay amin. Kablaawang kayo amin nga kadwami tata. Tagay ito'y man Pilipinas. Dagito'y taga-to'y Aurora, taga Isabela. Taga ada iti Balasyo Taaw nga makipagbuy-buya kanya mi agyaman na kanya yung kakabsat ket iti paulo na iti mensahe tang rabii ket kunana itoy iti makhangeg iti timek ti Espiritu Santo agtalinaed iti kinapudno iti makhangeg iti timek ti Espiritu Santo agtalinaed iti kinapudno. Amen kakabsat. Sigurod ikan tayo man iti gundaway iti nga rabii nga maadaan tayo iti buong nga konsentrasyon nga agdingig iti sarita iti Dios. Taamo tayo no pagtutungtungan tayo nagadadong nga sarita iti mangmangagan tayo inaldaw. Pagreing tayo pa lang ada mangeg tayo iti timek iti kabalay tayo mangigan tayo iti timek dagay ada Facebook dagay una enda ti Facebook da. Mangigan tayo iti timek dagay ada di radyo, di TV. Mangigan tayo iti timek tinagadadong nga tattao iti eskwelahan, iti pagtrabahuan tayo. Nga maanya nga timek ti dapat kang runaan nga dapat laeng nga dinggen iti maysa nga namati iti Dios. Pagtutungtungan tayo tatakakabsa. Iti maysa nga namati iti Dios rumbang laeng nga agdingeg iti timog iti Dios. Ket amo tayo nga iti daan nga tulag no kasano nga makipaglaeng no kasano nga makipagtungtong ti Dios in the Old Testament times ket babaen iti anghel na nga isu ti mangi kumat katungtong dagiti propeta iti Dios tapno dagiti propeta ita ket sudamot iti in return kumatungtong dagiti Israelita. Amo tayo nga awan pay iti nakakita iti Dios. Awan pay uray maysa nga isu iti bagbagana iti libro iti Juan chapter 1 verse 18 kunana ditoy kakabsat awan pay ti nakakita ti Dios ti laeng bugbugto nga anak akadwa ti Ama isu ti nangipakaammo kenkwana. In other translation iti King James version iti English kunana ditoy who is in the bosom of the Father. Or in the NIV translation, at the Father's side. Iti may salaing kakabsat. Kailangan tayo nga maawatan atoy. Nga nakakita iti Ama, ket ajay naggapo kanya na. So God, we believe
triune God. Nakuna na John 10:30, siya ken ti Ama may maysa. Nga hantay nga alain ang nga no asino iti Ama iti langit isumot iti bimaban no a big no. Kailangan tayo nga maawatan nga iti Diyos tayo na pagmaymay sa babaan iti panggap babaan iti gloria, may salain iti gloria, ken babaan iti may sa nganagan. Nga kuna na jay John 17:11 to 12, timang protekta, basa ikakabsat, iti John chapter 17:11, kuna na ditoy, ita, umaya kun ken ka, nasantuan nga Ama, awana kun tilubong, ngem addada iti lubong. Ay wanam nga rod ida babaen iti pan nakabaliin tinagan mo, nga inted mo kanyak babaan iti pan nakabaliin iti nagan nga maited ken ni Jesus. And there's no other name other than name Jesus. Isu ko na natap no agmay sada akas kadata. Kaya nga let us be reminded that the moment na inawat tayo ni Jesus, inawat tayo itinagan ni Jesus, kasi awatin tayo talaga atoy. Kuna na John 1:12, agbalin tayo lang nga anak iti Diyos, no inawat tayo iti Diyos. No inawat tayo iti anak na. Ket anya itinagan iti anak na. Bugbugto nga anak iti Diyos, Mateo 1:21, Jesus. So hantay ko mga maulaw, ta iti libro nga pagtutungtungan tayo iti Biblia ket nasantuan nga sarita iti Dios. Ket awan iti palso iti sarita iti Dios. No minsan man iti tao uray pay agsabata kuna nagarod iti Numbers 23:19, iti Dios haan nga ulbod akas tao. No addain kari iti Dios, no addain ti promesa iti Dios, tungpalin na nga tungpalin. Tahaan na mabalin nga babawyan iti naipadto. Hana pwede nga babawyan iti naisaritan. Iti naisaritan ni Jesus. Iso nga, the moment na maawatan tayo ato kakabsat, no umununig tayo pay nga makaamu iti Dios, maamu tayo iti pagayatan na. Ket anya ba ti pagayatan na tata? Nagadado iti churches. Ito'y lubong. Amen? Di ba? Uray pa kanya yung makipagbuy-buya kanya. Of course, hangkay nga tagatoy Aurora, handa kayo ng kadwami. Ket amo tayo nga na dumaduma iti churches. Nagadado iti churches na na found, what is founded. Pero adi iti pagtutungtungan tayo tata nga iti iglesia nga pudno. Iti iglesia nga agtaltalin na iti kinapudno. Isu ti iglesia nga agtalinaed kin agtaginayon nga makangkanged iti boses, iti timek, iti Espiritu Santo. Ni Jesus imay tapno itad na kanya tayo iti panakabalin iti tapno da tayo ko mailigtas. Ti pangmakawan ken ajidara ni Jesus isa to nang makawan so nga amin tayo we receive the salvation panakaisalakan. Iso to inted ni Jesus. But the Holy Spirit ngayon promesa ni Jesus nga may patulod una na agtawat na iti Ama ket ipatulod na iti Espiritu Santo. Iti Espiritu Santo nga agapu iti Dios. Isu tumang tulong kanya tayo. Apat. Iti iglesia kabsat nga maawatan tayo kuma. Iti may sa nga church. Iti Tagalog na iglesia. Uno Ilocano na iglesia. Uno paggimungan. Yaman mo tayo that the church is not just the building. But the church is the gathering of saints. Ginagkatipon-tipon ti saints and believers of Jesus. Hayiti makunkuna nga church.
Kit iti may isa nga pudpudno nga church, kit iti iglesia nga agtaginayon kunak manon ulitik ulit nga agdingdingid pay iti Espiritu Santo. Makangkangid pay iti tinik iti Dios. Apay. The church is founded by the faith of the living God, of Jesus. Kat amo tayo nga iti Espiritu Santo aggargaraw ita iti iglesia. Ti iglesia kunan na Matthew 16, it must not be shaken. It must not be overcome by the gates of Hades. Han dapat nga mapakshat iti gates of Hades uno pa nakabalin ni Satanas. Kasi dapat it must be a rock, ibig sabihin immovable. No immovable ata nga maggaraw, ibig sabihin nakapundasyon ata iti correct nga pundasyon. Amo tayo no patakdari iti balay kailangan napigsa iti pundasyon na. No iti pundasyon na haan nga natibker, amo tayo iti kinapigsa iti bagyo mabalin nga maperdi nga dagos. Ket amo tayo lang iti pamati tayo. No haan nga nakaangkla, no haan nga nakapundasyon iti Dios tayo. Alis tulang ata nga marpak. Alis tulang ata nga maperdi. Siguro ada atoy nga Ilocano Mission Service para iti Ilocano people. Wano amin nga makaawat iti Ilocano nga manggiganyo pa iti sarita iti Dios babaen iti native language. Katahan lang nga Ilocano iti arpapantay kakapsat ti may saruno siguro kararag iti apo nga ipugaw mo iti padasan iti adipan iti Dios. Amen? So nga mapodan hilong. Amen? Kad amo tayo nga iti iglesia rumbang laeng nga agtalinaed iti Dios. Rumbang laeng nga tungpalin na no apay nga naaramid iti church. Apay imay ni Jesus, ket trinabahunan iti kailangan nga trabaho. Nalpas iti trabahunan, so inted na iti sarita, na inwaragawag na iti sarita iti Dios, kuna na John 12:49-50, nga awan ti sabali nga insawag na no di sarita iti Ama. Ket tinungpal na ingana patay. Sa totoo lang nga mga buhan naman talaga nga bukod nga pagayatan nga matay iti krus. Takasanutan nga maamuan ajay, idi agkarkarara kakabsat. Iti garden iti Getsemani ni Jesus. Kunana numabalin laing. Ikatim ato'y kopa iti panagrigat kanya. Ngamhaan nga iti pagayata, no di iti pagayatam iti matungpal. Kasjay iti pinagpakumbaba ni Jesucristo kakabsat. Kit ajay mo't lang iti ikarkarit na kanya tayo. Ajay mo lang iti karit iti may sa kanmaysa. No kasano tayo nga agpakumaba iti sangwanan iti Dios. No kasano tayo nga agpakumaba uray pa iti sangwanan iti tao. No awan iti panagpakumbaba iti may sakin may sa awan gulo. Uray pa iti ulig iti church. No pairali iti may sakin may sa iti pride marpuog na dagos iti may sa nga church. Siguro kailangan tayo, we must be all indwelt by the Holy Spirit. Kasi iti church, the church is the servant of the Holy Spirit. The church is the body of the Holy Spirit. Ibig sabihin, the church is the able body. Ibig sabihin, iso ti mga trabaho, iti trabaho tata ti Espiritu Santo. Anya ba iti trabaho ti Espiritu Santo? Haan nga trabaho ti Espiritu Santo ti mga salakan. Adya iti trabaho ni Jesucristo. Amen? Iti trabaho ti Espiritu Santo, kunana dyan, makipaglukat kay kanya, iti libro, iti 1:14, 14, 14, 24, kunana ditoy. John 14:26. Ti mambagbaga nga ibaon to ti Ama itinagan ko, iso ti Espiritu Santo, isaruno kayto iti amin, isuro na kayto iti amin na banag, ken ipalagip nanto dagiti amin nga imbaga kada kayo. In John 15:26, kunana ditoy, umayto ti mambagbaga, ti Espiritu ti kinapudno, manipod iti Ama,
ibaon kunto kada kayo manipod iti ama, ket agsaon to amang paneknek, mang paneknek maipapan iti anak. The Holy Spirit came to testify that Jesus is alive. Imay tapno ipaduyak-yak na, imay tapno ipakaammo na iti amin nga palso, dagi jay inaramid, jay in waragawag da, nga ni Jesus ka natay, ni Jesus ka ay bangkay na, tinakaw dagi jay disipulo. Palso dagi jay, it is being circulated, nga haan nga nabiyag ni Jesus. That is the work of the Holy Spirit, ipaneknekan na nga agpaiso iti amin nga sarita ni Jesus. Kat maawat tayo lang talaga nga perme, nga talaga nga konkreto, iti amin nga promesa iti Dios, promesa nga inwaragawag ni Jesucristo, no naawat tayo ti Espiritu Santo kakabsat. No hantay pa, inga natatakagsat, if you did not yet receive the Holy Spirit, nagrigat nga awatan am amin iti sarita iti Dios. Takuna na ibatim iti amin kitong palin ni Jesus na rigat kakabsat nga ibati iti amin kitong agtungpal iti pagayatan iti Dios. Only ajay laeng talaga agtarigagay ken napnuan iti Espiritu Santo ti makatungpal ingana ken patay. Agparigat iti biyag nga agpamati apay. Padakas ka padakas ato yung lubong. Hindi siya bumubuti. So nga, no tartarigagahin tayo iti world peace, haan nga kasla tayong baga iti Biblia. Umadalin iti aldaw, padakas iti lubong. So kung nanadyagan ko na nadipalting baam, nga iti nadakas, patuloy iti kinadakas na. Iti nasantuan agpatuloy iti nasantuan nga panagbibiyag. Siguro, we are encouraging you kakabsat nga makangkang nagpaita iti sarita iti Dios. Nga makarit kayo, agpapada tayo, hand in hand, magna tayo, iti linteg iti Dios, magna tayo, iti kinapudno. Agbalin tayo nga may sa nga iglesia iti Dios, nga agtarigagay laeng nga tungpalan iti pagayatan na. A church who desires to obey the word of God and not the word of man. Nagrigat ita kakabsat. Nuhan tayo nga mga ganit itimik ni Espiritu Santo. Nuhan tayo pa nga amo iti sarita iti Dios. Nagad-ado, makasangit ha. Nung mapanunot ko, nga nagad-ado, iti malinlin lang, nagad-ado, iti malaan lilaw, gapo, iti kinakurang da, iti panakaamo, iti kinapudno. Siguro, kanayon, patuloy nga, i-encourage me iti maysa ken maysa, nga adda iti pagrebdengan tayo, adda iti responsibilidad tayo, nga basaan, nga talaga pagburay-burayan iti sarita iti Dios, gamin atoy, nga sarita kit sarita iti biyag. Amen. Iti iglesia, iti church, dapat laeng nga ituloy na iti trabaho ni Jesucristo. Gamin, iti church who is indwelt by the Holy Spirit, who has the fullness of the Holy Spirit, continues the work of Jesus. Makipaglukat kay kanya kakabsat, iti libro iti Colosas. Colosas, Kapitulo 1, versikulo 24. Basa ikito'y kakabsat, kuna na dito'y, ita, managsakan na kadagiti sa gabae, gapu kada kayo. Tababaan kadagitoy punuak iti pagkurangan, iti panagsagabak, akasapulan, iti panagserbi ken ni Kristo. Sa totoo lang, kailangan tayo ating nga maawatan.
nga maysa nga kaset iti panangawat kayo iti salita iti Dios. May adama lang iti paset tayo nga makipagbaklay iti krus. Makipagtrabaho, makipagrigat. Nagrigat man kakabsat, nga ti or kayon tayo lang kay Gloria iti Dios. Ngem hantay mo pulos nga nag-contribute, hantay mo pulos nga timulong tapno hadupay kuma iti makaammo iti kinapudno. Siguro kailangan tayo nga maawatan. Kailangan ato iti kanayon ko nga ibagbaga. Nung mampay adda nung ko ati bisita mettoy nga sa bali nga church, talaga ato iti encouragement. Tapno mabiyag iti maysa iglesia. Haan dapat nga ihinder iti working of the Holy Spirit. Tano, awan. No pigilan tayo iti panaggaraw iti Espiritu Santo. Hantay mo, we are doing that blasphemy. Iti basol nga anpulos nga mapakawan. No mairurumen iti Espiritu Santo. No hantay nga bigbigan iti panaggaraw iti Espiritu Santo. Iti maysa nga church, that is blasphemy against the Holy Spirit. Kaya no, iti maysa nga iglesia, nagpatuloy nagbasbasol, a church who continually sin against the Holy Spirit, don't expect na iti Espiritu Santo makipagtrabaho itang iglesia. Kasama lang itang tao, kat ato iti pagbutbut nga kakabsat, nga no agpatuloy talaga deliberately nga agbasol laban iti Espiritu Santo nakabutbuting kakabsat sa kaulan amok iti kinapudno nakabutbuting tano agpatuloy laing talaga that we blaspheme the Holy Spirit or we do not long to hear the voice of the Holy Spirit. Its work can be stopped. Haan nga makipagtrabaho ti Espiritu Santo. Iti maysa nga tao ngagtultol lata ngagbaspason. Haan nga makipagtrabaho ti Espiritu Santo. Iti tao magpatpatuloy ngagululbod. Laban iti Espiritu Santo wenno pinapod mo. And so we are encouraging all churches to only ang talinad laing iti kinapod mo. Kaya iti wagas tapno, iti maysa iglesia, ang talinaed iti kinapod mo, awan sa bali. Nung haan, ngagtalinaed iti sarita iti Dios, kin ang talinaed with the fullness of the Holy Spirit. Apay, talaga adu iti churches, adu ti mangmangnegak, pastoro kasama atoy. Adyo church may jay, adyo head pastor may. Ibawal na maggarod, it is speaking tongues. Kuna pastora, nakay-ay iti sitwasyon niya. Kasi iti iglesia, nahaan naggaraw iti Espiritu Santo, na tayo ata ang church. Sorry. Adyo iti kinapudno na. Iti managdaydayo kabsat, haan nga puro kanta-kanta lang. John 4:24 kuno na ito'y dayawan na. 23 agbirbirong iti Dios iti agdaydayaw kanya na ti Espiritu ken kinapudno. Hanang ibaga nga agbirbirong na ti agkanta kanya iti nagpintas lang. Agbirbirong iti Dios iti agdayaw kanya na iti Espiritu ken kinapudno. Ibig sabihin kabsat, kailangan tayo nga awatan iti Espiritu Santo ken agtalina tayo ti kinapudno tapno maidad tayo dya umno nga panagdayaw nga makaabot iti pamantayan iti Dios. Aday ko pa'y kakabsat. And we are encouraging everyone nga imawat itinagan ni Jesus.
nga rumbanglaan, nga i-desire, nga awatan mo, iti Espiritu Santo. Apat. Haan nga ibig sabihin nga inawat mo ni Jesus, kaya naawat mo ti Espiritu Santo, ag sinabali aji kakabsat, adati talaga differentiation na. Apat. Dahil yung disipulo, kung na binasa tayo nga pinaka-main text tayo, haanpay nga naiburay. Haanpay nga naited. It is Espiritu Santo at that time because Jesus was not yet glorified. Haanpay nga naikan iti dayag ni Jesus. Kuna na to'y, basaik ulit. Kas kuna tinasantuan na surat, agayos to dagiti karayan iti si bibyaga danum, manipod iti puso to siya sinuman amamati kanyak. Iti danong nga bangbanggitin na dito'y verse, John chapter 7, verse 38, it is the Holy Spirit, the living water. Iti danong nga haan, walang hindi mapapatid. Iti danong nga haan nga maibusan, it represents the Holy Spirit, the living water. Kaya nga, we must dig the fountainhead. Ibig sabihin, we must long to have the fullness of the Holy Spirit. Kasi, kuna na to'y, sinauna da ito'y 39, sinauna da ito'y ni Jesus, maipapan ti Espiritu ti Diyos, adandanin, nga awatan, dagiti namatikan kwa na, tati dayta at tiyempo, saan pa'y ang maited, iti Espiritu, agsipod tadipay na itanok ni Jesus. Diba? Kaano ba nga naawat dagijay disipulo ni Jesus? Ni Jesus, the Holy Spirit. Diba, una, inawat man. They accepted Jesus. Kaya nga sila naging the 12 disciples. And many more. Atuda pa. About 500 actually. Ang nakatangad noon, tinakatangad idi nga agkikita kini Jesus idi agasend ije heaven, 500. Tata. Tinabati lang ije Mark's Attic, ije Acts chapter 2, 120. 10 days na aji kapsa. Kita nyo sa nga pulo nga, aldaw. 120 tinaguray, ket naawat da, iti Espiritu Santo. Iti imbilin ti Diyos, iti imbilin ni Jesus, kung haan kayo nga pumanaw, ingana, haan nyo pa'y nga naawat. Kuna na dyan, Aramid 1 verse 4, kuna na, idi nagurnong da, imbili ni Jesus kadakwada, di kayo pumampanaw dito'y Jerusalem, taurayan yu ti ingkari ti Ama, kas imbaga kada kayo. Kuna na to'y verse 8, ngam inton umay kada kayo ti Espiritu Santo, maikan kayo iti pan nakabalin, da kayo ti mang paneknek, iti maipapan kanya, ijay Jerusalem, iti entero a Judea, ken Samaria, aging ga, iti amin asuli, iti daga. Nagdakilan mo lang kabsat, iti differentiation of evangelism versus testifying, being a witness. Ibagada nga again, ag-evangelize ka, mabalin mo talaga nga maiburay iti sa uli Diyos, uray pa'y awan ti personal experience mo ichay. Ngam ibaga nga ag-testify, ipatotoong, you will be a witness, ibig sabihin, you experience it. Kaya nga, kunana ni Jesus, receive, awatan niyo ti Espiritu Santo. Anya ba ti Espiritu Santo? Iti Espiritu Santo, ato iti Espiritu iti kinapudno. Kit anya ba iti kinapudno kakapsat? Kunana di John 16 verse 13, dapat ma-realize iti bawat iglesia no anya iti trabaho iti may nga church. Iti trabaho iti may nga church agpatuloy na testify, to witness, to tell everyone that Jesus is alive. Na kanya na lang iti kaligtasan. Hantay nga mabalin nga compromise. Hantay mabalin nga pluralist. Aminan maligtasan. Amin nga reliyon. Di kasanungan.
No handa awatin niya sa Kristo. No handa awatin niya Jesus. Laban, kalaban, iti sao iti Dios. Amen. Basahin ko na to John 16 verse 13. Makipagbasa kay kanya. Tagadi ada Biblia na. Kuna na to'y basahin kakapsat. Ngem inton umay ti espiritu ti kinapudno, idalan na kayto iti naan-anay a kinapudno. Dinto agsao iti bukod na apan nakabalin, no diket ibaganan to kadagiti mangngeg na, ket ipakaamunan to kada kayo dagiti napasama. Kakabsat, iti Espiritu Santo, ket Espiritu iti kinapudno. So, ang kailangan ng kailangan, di bawat churches, iti Espiritu Santo. Kaya nga, nakay-ay-ay, makapalading, nga ado iti pastor, nga mabuting, nga haan ka no, ang kay speak in tongues, mabutngan, naglijay, barbaro. When? There must be a proper way of worship. Hamo talaga mabaling nga, no adati agiburbura dito, iti ag-speak in tongues katanga nagpigsa, it's a no-no naman talaga. Pero to completely cut off, to completely nga pagbawalan, iti aramid iti Espiritu Santo, iti may sa nga church, that is blasphemy already. Haan nga panagawat, iti trabaho iti Espiritu Santo. Kasanong maka-blaspheme tayo, kasano nga maarami tayo nga talaga nga masalungasing tayo. Iti Espiritu Santo. Number 1. Han nga panagawat. Iti aramid na. Iti aramid iti Espiritu Santo mang panikne. Isagurod it is accompanied with signs and wonders. Mark 16:16 to 18. 1 Corinthians chapter 12. Mabasa tayo iti aramid iti Espiritu Santo. Na ipatong tayo iti ima tayo mapalain. Iti adda masakit. Makapagpatakyas tayo iti demonyo. In the Old Testament times, kasano da nga nagtrabaho. Awan pay iti nakaawat iti Espiritu Santo iti Old Testament times. Amen? Ni kasano nga ni David, ni kasano nga David yung propeta. Nagtrabaho kanya dahil Espiritu Santo haan nga indwelling. They is not in them but within them. With them. Sabali adda talaga itaunig mo sa balje kadukatwang. Siguro adi ti kanta ni David nga take not away from thy presence. O Lord. Hamong ikating kanya iti presensya mo Diyos. And take not the Holy Spirit from me. Agkakararag ni David nga kunana, hamo nga iyadayo kanya, hamong ikating kanya kay Espiritu Santo. Let us remember, nga kunana di John 14:16, kunana ditoy, agdawat akto iti Ama, ket ikan na kayto iti sabali amang magbagangag taeng kada kayo agnanayon. When we receive the Holy Spirit, we receive it forever. Ibig sabihin, in us, indwelling, the moment we receive the Holy Spirit, iti kanito nga talaga naawat iti Espiritu Santo, adda iti kaunggan tayon. Ngayon na-experience siya kmis lang, nga adda iti panawon nga, kaslang aggaraw ti Espiritu Santo. No kasano ka na-receive gamin ti Espiritu Santo, 12 years old. Ag first year high school na kide, nangig ko, iti may sa mga pastora ko na amin nga kabataan, hayat na nga pagserbihan iti Diyos, idaton iti bagina agpasango. Upon hearing that word, inadang ko iti sakap, nagpasango na kakapsa. And in that moment, in that ijengarabii pa lang, naawat ko iti Espiritu Santo. Nagmanifest talaga iti demons. I have hatred in me.
And napatakya si Jing nga rabii, ken amuyo ba nga buong nga rabii na sangsangit. Tapos hangko pa'y amuy din no apay. Apay nga pirmi sang sangit ko hanga awan ti makapagpasardeng iti sangit ko idi. Na-experience ang idi katahang ko ang gana tatahang ko maliplipatan. Amo ko ijay nga oras talaga naselyoan iti pamatik iti Dios. Kasi ubingak pa lang amo nga namati na kon ti Jesus. Ngem aji maselyoan sa bali ajay. Kaya nga sa bali aji panangawat kini Jesus, sa bali iti panangawat iti Espiritu Santo. Adda iti span of time, ado dagiti na alis tulang, talagang upon hearing the name Jesus, they accepted Jesus, pero may time lapse, may time interval, bago ta talaga maawat iti Espiritu Santo. Ngam gaputa, kurang na iti panakamo, kinawan hanak unay nga na-sustain, spiritual nga biyag ko, dumteng iti kapanawan, iti kanyak nga kaslaawan. Yung amok talaga, iti rugrugi na nga katangtanggap ko lang ti Espiritu Santo. Uray high school na pa lang, ususarin na iti Diyos nga makapagburay, agisuro iti lalakay, kami kayan. Babaen ikan nang higap nga sarita iti Diyos, o nabasak nga sarita iti Diyos. Amen? Kadgarot, kailangan tayo nga maawatan. Nga, iti Old Testament times, awan pa'y pulos, iti nakaawat, iti Espiritu Santo. Naawat lang nga una, the first indwelling of the Holy Spirit is on the day of Pentecost, iti libro, iti aramid. Kadgarot, iti naawat da, dimot, amuyo. Nga ni Pedro, edi hanapay nga naawat ti Holy Spirit. Mano nga beses na nga inlibak ni Jesus, talo nga beses nga inlibak na ni Jesus. Ngam edi naawat na iti Espiritu Santo, makuna ito'y libro iti Aramid, Kapitulo 2 nga kentres nagtapang na yan. Maikan ni Pedro, kunana dito'y verse 14, timmakdan nga rod ni Pedro ken dagiti 11 nga apostoles ket pinunay iti napigsa ti mek pada ka Hudyo ken kada kayo agdaed iti Jerusalem palubusan dak amang ngilawlawag iti kaipapanan dayton. Ket kunana jay 38 kinununa kadakwada ni Pedro, agbabawi kayo dagiti basbasolyo. Pabunyagan kayo itinagan ni Heso Kristo, tapno maktakawan dagiti basbasolyo. Ket awaten yun to tisagot iti Espiritu Santo. Amen. Iti proseso iti pamati, ada palang iti panagdingeg. Dinggem, manggigan, iti sao iti Dios. After that, of course, pamati. Patyan, iti naiburay nga sarita iti Dios. Kung ang nag-Jeroma 10:17 nga, faith comes from hearing and hearing the word of God. Kan ita, after mo nga napakanggan, kan pinati, of course, agbabawi ka. Kano pinati, iti sarita iti Dios, dakilata nga pa nagbabawi. Tanagdakilan nga basong kapsat, iti haan nga pananghawat ken Jesus. Nagdakilan nga baso. Ket garud, apay, iti may nga church. Kasla nakulaapan, iti matada, ken makulaapan, iti lapay da. Handa makanggal, mabalin, nga nagadado iti boses. Imbes nga may salaing tidinggan, iti Espiritu Santo ti pagbasayan iti amin. Nagado iti opinion iti daytoy, nagadado iti boses. Siguro agan-anad tayo. Even lalalo da kami nga adipin iti Dios. Nga pirmi nga aganad kami na dapat iti mga ramid ni pagharitan iti Dios. Tawans iti adipin iti Dios, agdependar iti bukod ng laing. No once iti may isang adipin iti Dios, agdependar iti bukod ng sirib, bukod ng desisyon, away from the will of God. Nalpas. May sapay. Digit theology.
iti may nga iglesia. No, itlinteg lang iti iglesia, that ecclesiastical authority, nga awan ti babalin tayo nga hantay nga mabalin nga makakontra, ang ko'y bagbaga, I'm not encouraging na kumontra tayo. No. Ngayon, adjay tayo dapat nakapuntos, iti kinapudno. Once nga palso ti may bagbagan, how can we agree? How can we agree to that lies? Diba? Kasano tayo nga ag-amen? No, iti maiburbura yun kat talaga nga palso. We should not say amen. The moment we say amen, in agreement to the word spoken that is against the will of God, we are partaking in that. We are compromising our faith. And it should not be. Handay nga nasuruan, iti blind obedience. No. Iti church, iti pamati nga in-introduce iti Diyos kanya tayo, kit may nga pamati nga nalawag. Iti kinapudno. Nalawag nga ni Jesus iso ti mangisalakan. Nalawag nga iti mangtulong kanya tayo. Nga agtalinaen iti kinapudno. Kat iti sao iti kinapudno, iti sao iti Dios. Kat iti Espiritu Santo nga iso iti Dios nga kaasitgan kanya tayo tata. Iso iti Dios nga agtrab-trabaho. Iti maysa ken maysa nga imawatan iti nagan ni Jesus. Iti Espiritu Santo, iti selyo, iti umno nga pamati tayo kin Jesus. Nga si ibagbaga na di Efeso, Kapitulo 1, versikulo 13, it is a seal, selyo, nga pudno, binigbig iti Diyos, iti pamati nga adda kanya tayo. Kit kasanungay, kaya tayo ba nga agtali na I'm encouraging those who did not yet receive the Holy Spirit. Kaya tayo ba nga agtali ni nga as believers lang? Kasi no, as believers lang, nagrigat talaga makipagtrabaho. Nagrigat nga agsakripisyo para iti Diyos. No, hantay pa talaga na receive that Holy Spirit who is encouraging us to really give out everything. Amen. Kailangan ito yung umno nga pamati. Kailangan tayong agdingig and ag-obey in the Holy Spirit if we really are indwelt by the Holy Spirit. Kung na just 2 Timothy 2:4, makipagbasa kay kanya. Ti soldado nga adda iti serbisyo, tarigagayan na ama ay ayaw kenkwana ti official na. Iti kasta, agaywan na dagiti inaldaw aparikot iti biyag iti sibilyan. Agpili tayo. Kahit tayo ba nga agtalinaan nga sibilyan, wano agbaling nga soldado iti Diyos. Kuna na dyan, Marcos, Kapitulo 10, 29 to 30. Iti promesa iti Diyos, agururay, 100 times. Nagijay nakipagtrabaho kanya na. If you want to be rewarded in heaven, you must receive the Holy Spirit. And you must work the work of the Holy Spirit to testify, to be a witness of Jesus. Kuna na to eh. Mark 10, 29 to 30. Kinuna ni Jesus kadakwada, pudno dayta, ket ibagak kada kayo. Siya sinuman amang panaw iti balay na, wenno kakabsat, wenno naganak, wenno anak, wenno dagdagana, gapu kanya, ken iti naimbag adamag. Adunto iti awaten na, ditoy abiyag. Awatan nanto iti nasursurok pay ngam ginasgasot abalbalay, kakabsat naganak, anak ken dagdaga, agraman iti panakaidadanes, ket mapasungad a panawen, awaten nanto iti biyag nga agnanayon. The promise is the heavenly kingdom of God, eternal dwelling with God,
with reward. Ngam, the challenge is the sacrificial, personal nga sakripisyo. Nuhan tayo ating nga maawatan kakabsat. Nuhan tayo nga maawatan no asin no iti Diyos tayo. Nuhan tayo nga maawatan iti pagayatan iti Diyos tayo. Nuhan tayo amu ating nga salita iti Diyos. Nagriga to make personal sacrifices just for the work of God. Ura pa siguro ang tithes and offering marigatan tayo na talaga nga 100% obey. Ngam, those who partake the suffering of Jesus, amo tayo nga gururay tuno panungpalan that beautiful reward for us. Amen. Kaya tayo aji kakabsat, kaya tayo ba? Siguro, kailangan tayo nga isentro iti kapanunutan tayo iti pagayatan iti Diyos. Amo tayo no kasano nga in-rebuke iti Diyos, in-rebuke ni Jesus ni Pedro. Hindi ko na nga agibagbaga ni Jesus nga matay na. Umadanin ti aldaw nga matay na. Tapos ko na awan, no Lord, awan dapat timang tangran kanyam. Amo tayo no kasano nga in-trick ni Jesus ni Pedro itang kanito. Kuna na, get behind me, Satan. Haan nga pagayatan iti Diyos, iti adda, iti kapanunutan. Man's thinking, good naman talaga nga iligtas ni Pedro ni Jesus, pero uray pay, mayat, iti panagkita iti tao. If it is against the will of God, it is not haan lata. Isunod, nagkailangan tayo talaga ang talinain. Nga nalawag, itilapayag tayo, nga mangmangig tayo palang, ititimik ti Espiritu Santo. Delikado. Delikado, no, adi amin, bukod tayo lang ang pagayatan, itisusulutan tayo. Amo tayo no kasano nga naperdi. We have examples. 7 mighty churches who are destroyed. Why? They lost the ear to hear what the Holy Spirit says. Napukaw kanyada, itilapayag nga makangeg, ititinig ti Espiritu Santo. Ithan ko kaya, kanya, tibagik ni Pastor Raymond, adiro pa yung amu ka pastor, ti mapukawan, iti panagdingeg. Why? Apay kasanong aji nga proseso nga, hantay nga makadingigin. If we continually reject the truth, even after many rebuke, kaya nga, we must be ready to be rebuked. Kailangan nga nakasaganan tayo, nga maikorekta. Iti sarita iti Diyos, gamin, naawan aji nga puso tayo, naawan aji nga panagpakumbabakay niya tayo. Kabutbuting. Ay hanak mabaling nagpakorekta ita nga tao? Mangipakita nga na pangas tayo kisangwanan ni Diyos. So we must have that humble heart like Jesus. And allow the Holy Spirit to continually to work in us. Kasi, nuhaan nga patuloy nga garaw ti Espiritu Santo kanya tayo, mabalintay nga maperte. We must stand until the end. And to have that, not to have that glorious death. Adyan ba lang ti pangangarap ko? Nga matay na kuma. Haba, kakalpas ko nga, nag-preach iti sa uwi Diyos. Nanapnuan iti, with the fullness of the Holy Spirit. Adyan mo lang, actually, iti karkararag ko, iti naganda ko. Adipin da mo lang iti Diyos, iti Pastor, or sa inyo, kanya Pastor Ursula. Na, matay da, habang nagkarkararag, uno matay da, malpas da nga akibura iti sa uwi iti Diyos. Na nakabutbuting iti matay, nga, napnuan ka iti umat. Nakabutbuting nga matay, nga, napnuan tayo iti sakit iti nakal. Amo tayo nga uray pay ada iti basit laal nga sakit iti nakam tayo.
No, at that point of time, matay tayon. Nalpas. Sayang. Kit adyo mo lang, it is also a reminder for myself to have that to live like Stephen. Kini Esteban, na uray pay, batbatwon da isuna, nagtalinaed nga mamasirig suna, nagtalinaed nga kimapat, iti promesa iti Diyos, nga haan na nga ilunod, naglijay, mangbadbato kanya da, nubdi ka, pakawanan na isuda. Ket inkararagan na pa isuda, nga mamakawanda. Adyo mo lang, that glorious death, adyo mo lang ititatarigayan tayo. And to have a reward in heaven. So, bilang may isang adipin iti Diyos, iti tartarigagayan mi, kini Pastor Raymond, mga itatagi iti may isang iglesia, nga agkanayon, nga mangmangighan, iti timid, iti Espiritu Santo. It is the only way. It is the way for us to remain in the truth. Tauray pa'y basahin tayo nga basahin nga permit sa uwi ti Diyos. Uray pa'y Jesus tayo lang nga Jesus. Naawan ti kinapudno kanya tayo. Nuhan tayo nga agpaturay. Iti kayat iti Espiritu Santo. Narigat kakabsat. Sabali, iti panaggaraw iti Espiritu Santo. Iti theology, iti kapanunutan iti tao, nakabasa iti logic and wisdom in this world. Ngam, iti Espiritu Santo, beyond man's thinking. It is beyond. Hanpay nga maaro. Yung kunana, that is the wisdom from the Holy Spirit. Nga haan nga pumantay, iti sirib iti tao. Isugarhon, kakabsat ko. Magsubli tayo John chapter 7. Hawatan tayo. No si kaman kay agdingdingit kang hamupay na rin na awat iti Espiritu Santo. Itama lain kakabsat. Dawatan tayo. Dumawat tayo iti Diyos. Kasi no kasanok idi nga na-receive ajay, that simple, the desire nga agpaaramat iti Diyos. Iso nga naawat ko. Even in my young mind, naawat ko. Anak pa'y nailihan si di. But actually, in the book of Acts, karamihan nilahans. Pero meron din yung part na habang si Pedro ay nagpe-preach di balay ni Cornelio. Nagpe-preach siya ha. Pangarap ko mo lang adi ka. Habang agiburburay, they are receiving the Holy Spirit. And they are Gentiles. So may nga nakita ni Pedro nga, walang itinatangi ang Diyos. God is just. Who gives grace to the Jews and to the Gentiles. Kat agyaman tayo iti Diyos. Nga, impakita na iti asin na para iti hentil. Ganun kabilang tayo iti hentil. So ato niya, inawat tayong kinapod mo. Hantay nga sayangin kakabsa. Hantay nga sayangin. Kaya nagrijay, hampay na ka-receive ito Holy Spirit, tarigagayin yung kakabsa. Kaya nagrijay na nakaawatan. This is a warning and an encouragement to daily live by the Holy Spirit. By the fullness of the Holy Spirit. Sa bali, ginaawat mo being indwelt by the Holy Spirit. Pero sa bali, daily fullness of the Holy Spirit. Ibig sabihin, inaldaw, magpaturay iti Espiritu Santo. The moment kakabsat, nga pilpilyan tayo kanayon, iti bukod tayo, nga pagayatan, it will hinder the voice of the Holy Spirit. No kanayon tayo, if we continually reject the voice of the Holy Spirit, the rebuke, it will stop. Matutulad po tayo. Katulad ng 7 churches. At huwag naman sana. Hantay aji kahit kakapsit na mangyari.
nga makulaapan iti panagtingig tayo. We must repent talaga. Ta iti basol laban ti Espiritu Santo nga mapakawanan. Ngayon kanayon tayo agsubli. Uray pa ni Pastor Kidonggib ko na ang kuamong ng amok na may ano siguro talaga na blaspheme ko mo lang ti Holy Spirit. Dakil ti epekto ti parang blaspheme ti Holy Spirit apay. Haan naggaraw iti Espiritu Santo. The moment ka mapasaktan, so kailangan nga kararagtay ka kapsat. Agyamanak iti panagkadwayo niya at tinalpasan iti preaching tayo. We must dig the fountainhead kung ano John 7:37-39 nga tapno manggan tayo ititimik iti Diyos, ititimik iti Espiritu Santo, kailangan tayo nga awatan. First, awatan. Kadag di siya nakaawat, handa kumahantay nga pukawan, iti lapayag, nagdingdingay iti Espiritu Santo. Kararagtay kausat, iti sarita iti Diyos, nga naiburay ita nga labiin. Ngahan nga takawan iti kabuso, no dikat, agtalinad tayo. Standing firm in faith, because the end is near. Let's call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. O Diyos Ama, Father God, pagyamanan mi itang rabi. Pagyamanan mi, O Diyos Ama, Father God, iti saritam na naiburay itang rabi. Ama, iti inadunga panawan nga kaan mi naarami. Unuhan kami nagdingay, iti Espiritu Santo, timik mo, O Diyos. Pakawanan na kami. Tibawat ka dito, Ama, nga pilpilian mi, tibukod mi bang nga pagayatan. Pakawanan na kami, O Diyos Ama. Pakawanan na kami. Tulungan na kami, O Diyos Ama, Father God. Nagsubli kami kanahayon, iti kinapod mo. Agtalinaan, iti may sakin may sa, iti kinapod mo. Tulungan mi ko, Diyos Ama, tulungan mi iti may sakin may sa. Even ang amin na Diyos Ama, nga makipagbuibuya kanya mo online. Let them, Father God, repent. And all those who have not yet received the Holy Spirit, awatan da in the Espiritu Santo. And those who already received, Father God, tulungan na kami. Nagtalinaid kami, iti kinapod mo. Agtalinaid kanya, with the fullness of the Holy Spirit, Father. Help us. Tapos panduloy kami ulit, Ama, nga makipagtrabaho kanya. To have the boldness to speak the truth. Tulungan na kami ulit, Ama. Nga, hababaan iti Espiritu Santo. Nga iso daw ulit, Ama, habang kami, mga patotoo iti sarita. Sikaw ulit, Ama, iti Espiritu Santo. Iso iti manglukat, iti kapanunutan, ti may sakan may isa. Iti Espiritu Santo, iso iti manglukat, iti lapayag, iti may sakan may isa. Tapos makangagda, kita babawi ta. Tulungan na kami ulit sa mga, patuloy kami, ng mga makipagtrabaho. Ato iti dawat mi. Kapo iti nagan nga kangatuan. Nagan nga daan, iti kangatuan nga panakabalin. Iti nagan nga Jesus. Amen. Amen. Kakabsat, ikararagtay mo lang iti Ilocano Mission Service nga agpatuloy atoy nga lumawa. Kat ikararagtay mo lang kakabsat, ajay sumarunong nga manggam ito'y nga ministry nga hana nga mabaybayan no dikat agpatuloy nga adda ajay hanga mapukaw iti desire nga maabot iti ka-Ilocanuan. Amen. Let's pray for the Ilocano Mission Service. Jesus, Jesus, Jesus. O Diyos Ama, Father God, pagyamanan mi, O Diyos Ama. Inggan na tatas, ikaw, O Diyos Ama, kumadkadwa iti bawat maisa. Patuloy ko na sa mga ikarkararan. Na lumawa pa ay ating nga trabaho, O Diyos Ama. Tahan mi nga bukod nga trabaho ato. No di kita mga trabaho matoy. Father God. Ato iti trabaho iti Espiritu Santo. Nga agpatuloy. Nga we must witness, we must testify that Jesus is alive. So kararag mi, O Diyos Ama. Nagpatuloy iti Ilocano Mission Service. Masuportahan iti may sakin may isa. Kin adupay iti makangeg iti saritang. Babaen iti lokal nga lengguahe iti Iloco. Ket tulungan mo rin Ama. Iti adipen mo nga mangpatuloy pay tapno patuloy iti Ilocano Mission Service. Ato iti kararag mi iti naga ni Jesus. Amen. Amen kakabsat. Thank you so much for being with us.